Yasuɛ yessexdem snat n tefyirin i yellan d afud i yal yiwen deg-neɣ. Yekkes-itent-id seg Ihellilen. Yenna-d: Ma yella tsemma illuyen i wid umi i d-ittunefk wawal n Yillu, yernu ur zmirent ara ad ttwabeṭlent tira. Ihi di tseddart-agi n Yuḥenna 10:35, Yasuɛ yessexdem sin n yismawen-nni i yettwnefken i tira iqedsen, yerna seg imiren d wigi i ssexdamen wid yumnen. Awal n Yillu akked tira. Sin-agi ur sɛin ara yiwet lmeɛna swaswa. Makken i s-isemma Yasuɛ i tektabt iqedsen, awal n Yillu, iqsed-d belli tusa-d sɣur Yillu. D awal i d-yusan srid sɣur Yillu s ttawilat yemxallafen. Urant waṭas n yimyura, lameɛna lɛinṣer awḥid sɣur i d-usant tira-agi iqedsen, d Illu. D awal n Yillu. D ayen merra i yebɣa Yillu d akken nekni ad t-nissin. Ma d isem-is wis sin, yeɛni tira, lmeɛna-s d ayen yettwuran. Isem-agi yesɛa tilisa axaṭer aṭas n tikkal i d-yemmeslay Yillu, meɛna ur ttwuran ara. Lameɛna di tektabt iqedsen, llan imeslayen-nni i yextar Yillu i wakken ad ttwajemɛen i lfayda-nneɣ nekni. Ilaq-aɣ daymen ad d-nettmekti belli yal lḥaǧa di tektabt iqedsen i lfayda-nneɣ nekni. Yella deg-s wayen akk i nuḥwaǧ s tidet d akken ad t-nissin, i wakken ad nawi abrid igerrzen di ddunit, yerna ad nawi abrid n ṭṭmana ɣer lebda akked Yillu. Ihi tura, ad wen-d-beggneɣ s lemɣawla kan tameddit-agi udmawen yemxallafen n wayen i yezmer ad ixdem wawal n Yillu. Nekk ur keččmeɣ ara di ttfaṣil n yal yiwen neɣ ma ulac ad ɛeṭṭleɣ. Bɣiɣ kan ad ɛerḍeɣ ad ldiɣ allaɣ-nwen i wakken ad tfehmem ayen akken merra i ɣ-d-yettunefken sɣur Yillu deg wawal-is. Ayagi d ayen iṣeḥḥan mliḥ ɣur-i ɛla ḥsab n wamek akken i d-kkreɣ. Am wakken i wen-d-nnan, nekk ɣriɣ di King's College di Cambridge, tafelsuft taqdimt akked tatrart. Daymi lxedma-inu zik lliɣ d afelsuf. Lliɣ d afelsuf axaṭer lliɣ ttnadiɣ ɣef tifrat i iɣeblan n ddunit. Lliɣ s tidet ttnadiɣ lmeɛna akked yiswi n tudert. Ur ẓriɣ ara ayɣer, lameɛna ttwaliɣ belli nekkini luleɣ-d s yisteqsiyen-agi deg-i ɣef lmeɛna n tudert, waqbel ad iliɣ d ilemẓi. Imiren yakan ttnadiɣ tiririt. Makken i lliɣ ttruḥuɣ ɣer tmezdayt di Briṭanya i wazal n 10 n yiseggasen, axaṭer ḥettmen-aɣ deg uɣerbaz ad nruḥ ɣer tmezdayt. Lliɣ swehment-iyi leḥwayeǧ-nni i sliɣ di tira iqedsen, lameɛna werǧin i ḥulfaɣ belli tamasiḥit am wakken i tt-walaɣ imir tesɛa tiririt. Ihi makken i wwḍeɣ ɣer tesdawit n Cambridge, yerna dinna mačči mḥettem ad ruḥeɣ ɣer tmezdayt, ddmeɣ leqrar d akken ur ttruḥuɣ ara ɣer tmezdayt am wakken i xeddmeɣ asmi meẓẓiyeɣ, yerna ayagi d ayen i yi-sferḥen aṭas. Dɣa nniɣ-as ad nadiɣ ɣef lmeɛna n tudert anda nniḍen. Dɣa amkan ilaqen i d-ufiɣ ad nadiɣ deg-s d tafelsuft. Dɣa uɣaleɣ d amesdawi yettnadin, mbeɛd uɣaleɣ d aselmad n tfelsuft. Lliɣ ḥerceɣ yerna neǧḥeɣ mliḥ di leqraya-inu, lameɛna ur d-ufiɣ ara tiririt. Dɣa mi yekker ṭṭrad n ddunit wis sin, ɛelmeɣ belli ad yi-d-ssiwlen ɣer lɛesker n Briṭanya. Yerna lliɣ ur ẓriɣ amek ara tili taggara n wayagi. Yerna di lɛesker ur ilaq ara ad tawiḍ aṭas n lqecc yid-k, tewwi-d kan fell-ak ad tawiḍ yiwen kan n uqrab d ameqqran yerna d aberkan. Aɣbel-inu nekkini ur yellin ara d aɣbel n iɛsekriyen-nni nniḍen, ttxemmimeɣ d acu ara awiɣ ad t-ɣreɣ. Dɣa qesdeɣ deg yiman-iw, nniɣ tella yiwet n tektabt di ddunit i yettweɣran akk aṭas, yesɛan tazrirt deg umezruy n talsa kter n tektabin nniḍen. Yettemcabi ɣer tektabin n tfelsuft, dɣa nniɣ deg yiman-iw ur ssineɣ ara aṭas d acu i yellan di tektabt-agi. Teẓram d anta-tt tektabt-agi? D Tira Iqedsen. Dɣa iṣeḥḥa wayen akken i lliɣ ttxemmimeɣ fell-as, d nettat yakk i d taktabt i yesɛan tazrirt deg umezruy n talsa. Steqsayeɣ ma yella nezmer ad as-nsemmi i walbeɛḍ belli yeɣra, ma yella ur yessin kra ɣef Tira Iqedsen. Dɣa uɣeɣ-d taktabt iqedsen d taberkant. Ttwaliɣ belli taktabt iqedsen ilaq ad tili d taberkant, axaṭer tteswira-inu ɣef ddyana d taberkant. Steqsaɣ iman-iw amek ara tt-ɣreɣ, dɣa nniɣ-as ad tt-bduɣ si tazwara alamma d taggara. Dɣa iḍ-inu amezwaru di lɛesker, bdiɣ s Laṣel n ddunit ixef amezwaru taṣeddart tamezwarut. Dɣa, sekreɣ lhul di lkazirna-nni axaṭer llan 24 n iɛsekriyen nniḍen, makken i yi-d-walan ɣɣareɣ-tt. Ɛewqen amek ara xedmen yerna bdan sbecbucen wway gar-asen. Ugur-inu d akken, makken i lliɣ ur qqareɣ ara tira iqedsen, tudert-inu ur tcab ara maḍi ar wid i tt-iqqaren kul ass. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ merra di ttfaṣil n waṭas n ddnubat-inu, lameɛna llan banen mliḥ. Dɣa akkagi i bdiɣ qqareɣ tira iqedsen, lameɛna tudert-iw teffeɣ i lebɣi n Yillu. Dɣa d taktabt iqedsen i d taktabt tamezwarut i d-mlaleɣ, ur zmireɣ ara ad tt-fehmeɣ. Ɣriɣ yakk leṣnaf n tektabin s teɣriqit, s tlatinit, s trusit, s tefransist. Sɛiɣ daymen tikti ɣef wacu i d-ihedder, atah wanda yeɣleḍ, atah wanda i yesɛa lḥeqq, lameɛna taktabt iqedsen ur tt-fhimeɣ ara maḍi, yernu ur ẓriɣ ara d acu i d ṣṣenf-ines. Ma d tamedyazt, neɣ d amezruy, neɣ d tamacahut, neɣ d tafelsuft, lliɣ ur zmireɣ ara yakk ad tt-ṣennfeɣ. Makken iɛeddan 9 wagguren, amyaru n tektabt iqedsen, yiwen yiḍ isebgen-d iman-is ɣur-i s wudem yessewhamen, di lkazirna n lɛesker ɣef 12 n yiḍ, d Yasuɛ Lmasiḥ i d-ibeggen iman-is ɣur-i s yiwen n wudem, dɣa deg wass-nni almi d tura, llant snat n leḥwayeǧ ideg ur ttcukkuɣ ara. Tamezwarut d akken Yasuɛ Lmasiḥ yedder, tis snat d akken Tira Iqedsen d taktabt iṣeḥḥan i ilaqen yerna ur tt-iǧǧi ara lweqt. Akken kan d-mlaleɣ Yasuɛ, taktabt iqedsen tuɣal tesɛa lmeɛna. Din din kan ur nnuɣeɣ ara aṭas d yiman-iw, lameɛna deg wass ɣer wayeḍ. Ihi akkagi i d-kkreɣ yerna d tagi i d tarmit-inu neɣ l'expérience. Ɣef wayagi i ttqadareɣ aṭas Tira Iqedsen. Yerna di 50-nni n yiseggasen i d-yernan ɣef wass-nni, tettunefk-iyi lemzeyya ad lemdeɣ, ad ferqeɣ yerna ad slemdeɣ Tira Iqedsen akked luluf n yimdanen i d-yusan seg waṭas n ccetlat yemxallafen, i d-yekkren di ddyanat akked yidles yemxallafen. Dɣa ufiɣ-d belli taktabt iqedsen d taktabt tawḥidt i ssneɣ i izemren ad d-tehder i yal yiwen di yal tamurt, di yal idles. Ihi, ur setḥaɣ ara s tektabt iqedsen. Ur sḥissifeɣ ara imi umneɣ s Tira Iqedsen. Ttwaliɣ imasiḥiyen ur ilaq ara ad sḥissfen imi umnen s Tira Iqedsen. Ur ilaq ara ad ḥulfun belli d ineggura di tmusni. Mbeɛd mi lliɣ d aselmad n tfelsuft, yerna mbeɛd mi ɣriɣ leṣnaf yemxalafen n tmusni i d-yettmeslayen ama ɣef laṣel n ddunit neɣ ɣef laṣel n umdan, ilaq-iyi ad d-iniɣ, ɛla ḥsab-inu, taktabt iqedsen d taktabt yakk tameẓlit werǧin ɣriɣ. Logique yerna tennekmal. Ma tebɣiḍ amedya ɣef tmeẓla yennekmalen, ilaq ad tɣer tabrat i Iṛumaniyen. Ɛla ḥsab-inu tugar-itent yakk. Ulac yakk deg umezruy amdan i yuran yakan, i iɛedlen d tmeẓla akked lekmal n tebrat n Bulus i Iṛumaniyen. Ihi ma aql-ik d anelmad neɣ d ayen nniḍen, ur ttḥulfu ara belli d aneggaru mi ara d-tiniḍ ttamneɣ s tektabt iqedsen. Ayagi ur d-ittbeggin ara belli ur teɣriḍ ara, lameɛna belli tettxemmimeḍ akken ilaq. Tura, ǧǧet-iyi ad bduɣ asentel-agi, d acu ara wen-texdem tektabt iqedsen. Tazwara, ad wen-d-fkeɣ imenzayen imatuyen yeɛnan Tira Iqedsen. Ahellil 33:6. Yeqqar-d: Igenwan ttwaxelqen-d s wawal n Umeɣlal. Itran d wayen akk yettilin deg yigenwan s nnefs n yimi-s. Deg umkan n wawal-agi n nnefs, s tɛebranit d awal n Ṛṛuḥ i yellan. Lmeɛna-s Ṛṛuḥ n Yillu yusa-d akked wawal-ines. Mi d-yemmeslay awal-is, yedda-d Ṛṛuḥ-ines yid-s. Axaṭer mi ara d-ttmeslayeɣ, nnefs-inu itteddu-d d wawal-inu. Sakin yenna-yaɣ-d amek i d-tettwaxleq merra ddunit. Mačči d ayen iweɛṛen, tettwaxleq-d s wawal n Yillu akked Ṛṛuḥ-ines. D sin-agi i d ttawilat i yessexdem Yillu di txelqit merra. Lukan ad teɣrem taxelqit di laṣel n ddunit, ad d-tafem belli ayagi iṣeḥḥa. Ihi wagi d axemmim yessewhamen i bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ deg wulawen-nwen. Mi ara teqqareḍ Taktabt Iqedsen, yerna ad tt-teǧǧeḍ ad k-tezdeɣ, yerna ad texdem ccɣel-is deg-k, tazmert merra taxellaqt n Yillu anezmar la tqeddec deg-k, axaṭer Illu ur yessexdem acemma ḥala awal-is akked Ṛṛuḥ-ines mi d-yexleq ddunit. Ihi d Ṛṛuḥ-agi akked wawal-agi swaswa i ɣ-d-yettunefken mi ara neqqar Tira. Ur xeddem ara tilas i wayen i zemrent ad xedment Tira i tudert-ik. Ffeɣ ɣer berra, wali itran, muqel ar yiṭij, muqel ar igarawen, muqel ar idurar, ideg i d-tban tezmert n Yillu iɛeddan i ugama yessewhamen. Tiniḍ i yiman-ik d ayen akken swaswa i ixelqen ayen akka i tettwaliḍ, i iqeddcen deg-k mi ara teqqareḍ Taktabt Iqedsen. Sakin, di Lɛahd Ajdid, deg Tiṣalunikiyen tamezwarut ixef wis 2, taṣeddart 13. Yura Bulus tabrat-agi i tmezdayt di Tiṣalunik i yellan d tamezdayt tamecṭuḥt i d-ilulen melmi kan, yerna ismekta-ten-id s tezmert akked tezrirt i yesɛa leqdic-ines dinna, yerna yeckeṛ Illu ɣef imasiḥiyen-nni. Atah ihi wayen i sen-yenna: S wakka, nezga nettarra tajmilt i Yillu, axaṭer mi tqeblem awal n Yillu i teslam sɣur-neɣ, testeṛḥbem yis, mačči d awal n umdan, lameɛna akken i yella n ṣṣeḥ d awal n Yillu i ixeddmen deg-wen, kunwi yumnen. Bulus yettekka dagi belli Tira ur d-usint ara si lekyasa n umdan, lameɛna wagi d awal n Yillu i ɣ-d-yettmeslay i nekni. Lameɛna ur ixeddem ara ccɣel-is s lekmal alamma nesteṛḥeb yis s teflest neɣ s liman. Iqeddec s lfeɛl deg widak yumnen. Lqella n teflest tezmer ad tqerreɛ lfeɛl n Tira, meɛna ma neldi ulawen-nneɣ s teflest yerna numen-it, ad yeqdec s lfeɛl. Ayen ara xedmeɣ tameddit-agi, d akken ad wen-d-gelmeɣ kra n tezririn i yezmer ad ixdem wawal n Yillu deg-wen ma testeṛḥbem yis s teflest. Sakin di tebrat i Iɛebṛaniyen, amyaru n tebrat-agi yesɛa daɣen leḥwayeǧ ara d-yini. Yemmeslay-d di tazwara ɣef wat Isṛayil di Lɛehd Aqdim. Amek i d-ffɣen si Maṣer s wudem i iɛeddan i ugama, s licaṛat d lberhanat, lameɛna s lqella n teflest, ur kcimen ara ar wakal i sen-yewɛed Yillu. Dɣa amyaru n tebrat-agi yemmeslay-d ɣef wayagi. Iɛebṛaniyen ixef 4 taṣeddart tis 2. Yenna-d ɣef wat Isṛayil, axaṭer Linǧil-agi yettubeccer-aɣ-d i nekni am nutni. Lameɛna wid yeslan i wawal ur stenfɛen ara yis, axaṭer wid i s-islan ur t-qbilen ara s liman. Ihi slan i wawal n Yillu, lameɛna ur yexdim ara deg-sen ayen akken i d-iqsed Yillu ad t-ixdem. Awal-agi ur d-yewwi ara agemmuḍ akked lbarakat, axaṭer wid i s-islan ur t-qbilen ara s liman. Mi ara neqbel kan awal n Yillu s teflest, ara yexdem deg-neɣ lmeqsud n Yillu, yerna gar-aneɣ d kra n lweqt ad awen-d-iniɣ s lemɣawla, ma ur tesɛiḍ ara taflest, tzemreḍ ad tt-tesɛuḍ. Ihi ur ttayes ara ma telliḍ tameddit-agi dagi, u as-tiniḍ: "Bɣiɣ ad qebleɣ awal n Yillu s teflest, lameɛna ur ẓriɣ ara s tidet ma yella sɛiɣ taflest." Yiwet si leḥwayeǧ ifazen deg wawal n Yillu d akken ixleq-d taflest, ad naweḍ ɣer wayagi. Lḥaǧa nniḍen s umata ɣef wawal n Yillu. Iɛebṛaniyen 4, taṣeddart 12. Iɛebṛaniyen 4:12. Awal n Yillu yedder yerna yesɛa tazmert, yeqḍeɛ akteṛ n ujenwi iqeḍɛen si snat leǧwahi. Yekcem alamma yefreq gar terwiḥt d ṛṛuḥ, gar lemfaṣel d wadif, yessenqad ixemmimen akked lebɣi n wul. D tabdart ifazen ɣef tidet yeɛnan awal n Yillu. Netta yedder, ur yemmut ara. D anezmar. Yeqḍeɛ akteṛ n ujenwi iqeḍɛen si snat leǧwahi. S imeslayen n tura, qeṭṭiɛ akteṛ n lmus n umejjay. Yezmer ad ikcem anda akken ur yezmir ara ad ikcem lmus n umejjay, yezmer ad yebḍu gar lemfaṣel akked wadif. Netta yeqḍeɛ akteṛ n yisteqsiyen n umejjay n leɛqel. Yezmer ad yebḍu leḥwayeǧ-nni lqayen deg-neɣ, ṛṛuḥ akked terwiḥt. Sakin, amyaru yenna-d belli yessenqad ixemmimen akked lebɣi n wul. Sliɣ-as i yiwen yenna-d, mmekti-d belli mi ara teqqareḍ tira, ula d tira qqarent-k daɣen. S yiwen n lmeɛna akka, ilaq-aɣ ad nqerreb ar tira iqedsen s rrehba, axaṭer ad aɣ-d-beggent leḥwayeǧ ur neẓri ara maḍi belli llant. Illu daymen ixeddem ayagi s ṛṛeḥma-ines. Yezmer nesɛa iɣeblan i ɣ-illan d aḥebbas d akken ad nenǧeḥ di tudert-nneɣ, ur d-nerri akk s lexbar belli llan iɣeblan-agi. Lameɛna ma truḥeḍ ar tira, yerna ad asent-teǧǧeḍ d akken ad ak-sneqdent, dɣa ad awḍent tira ar wanda ur yezmir ara ad yaweḍ lmus n umejjay, yerna ad ak-d-beggent iɣeblan ur teẓriḍ ara belli llan. Di tidet, i wakken kan ad d-fkeɣ amedya, lqawiya gar-aneɣ sɛan ugur akked zzux. Lameɛna aṭas gar-aneɣ ur d-rrin ara s lexbar. Lameɛna mi ara teddmeḍ lweqt d tira iqedsen ulaqrar, keččini ad d-tafeḍ belli yella uẓar n zzux di tudert-inek ukud i ilaq ad temɛamaleḍ, uqbel ma yella ad ixdem Yillu lebɣi-s di tudert-ik. Tura bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef kra n yigemmuḍen mexṣuṣen i tezmer ad texdem deg-k tektabt iqedsen. Nekkini ad d-mmeslayeɣ si tira, lameɛna acḥal n tikkal ad d-mmeslayeɣ daɣen si termit-inu nekkini. Nekk qlil wanda i sselmadeɣ kan tiktiwin. S umata ayen akk i sselmadeɣ, yusa-d si leḥwayeǧ-nni i d-jerrbeɣ. Yerna mi ara yebɣu Yillu ad awḍeɣ ɣer yiswir amaynut n tidet, ttafeɣ-d belli s umata yettak-iyi-d kra n termitin, yesɛedday-iyi-d di kra n teswiɛin ideg i ttizmireɣ ad qableɣ tidet. I tikkelt nniḍen, nekkini mačči d kra kan n tiktiwin ara wen-slemdeɣ tameddit-agi. Ihi, lḥaǧa tamezwarut i bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tira iqedsen, yerna bedreɣ-t-id yakan, d akken ma yella ur tesɛiḍ ara taflest, tzemreḍ ad tt-tesɛuḍ. Taṣeddart-agi tesɛa mliḥ azal ar ɣur-i, Iṛumaniyen ixef wis 10, taṣeddart 17. Iṛumaniyen 10:17. Ihi liman yettekk-d seg wayen i nsell, ayen iwumi nsell yettekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Seg wansi i ɣ-d-tettas teflest? Seg wayen i nsell. D acu i mi ara nsell? I wawal n Yillu. Nekk ɣriɣ taṣeddart-agi yerna wen-d-iniɣ ayen i tesɛa azal ɣur-i. Mbeɛd mi akken i d-mlaleɣ d Yillu yerna ɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen, mazal-iyi di lɛesker yerna ttwaceggɛeɣ ɣer usamar alemmas. Dɣa sɛeddaɣ 3 n yiseggasen deg uneẓruf n Tefriqt Ugafa. Di lawan-nni, helkeɣ lehlak yerna ula d imejjayen llan ur zmiren ara ad iyi-sseḥlun, dɣa nekkini sɛeddaɣ aseggas s lekmal-ines di sbiṭar. Mi akken i ḍelqeɣ di sbiṭar, lliɣ d win yessnen Illu, lliɣ ɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen, lliɣ qqareɣ tira, meɛna qqareɣ i yiman-iw, a lukan i sɛiɣ taflest, Illu ad iyi-sseḥlu. Dɣa ttkemmileɣ qqareɣ, lameɛna ur sɛiɣ ara taflest. Mi ara d-iniɣ ayagi, ttiliɣ d ayen akken i d-yebder John Bunyan di tektabt-ines imi isemma Abrid n uḥewwas, deg iɣẓer n layas lqayen ɣezzifen yerna yeṭṭulmen, yerna ulac abrid iseg ara d-ffɣeɣ seg iɣẓer-agi. Dɣa s wakkagi i qqimeɣ di teswiɛt-agi acḥal n ledwar di layas akked twarẓa. Sakin, tcerreq-d tafat fell-i di tlemmast n ṭṭlam. Tusa-d seg Ṛumaniyen 10:17. Yeqqar-d liman ittekk-d. Dɣa mi d-ɣriɣ awal-agi ittekk-d, nniɣ deg yiman-iw, ma ur sɛiɣ ara taflest, zemreɣ ad tt-sɛuɣ, axaṭer tettekk-d. Ihi ur d-tewwi ula ɣef yiwen deg-wen ad iqqim mebla taflest, ma yella tesnekmalem ccuruṭ. D acu n ccuruṭ? Liman ittekk-d seg wayen i nsell, ayen i nsell deg wawal n Yillu. Yerna ttwaliɣ deg wayagi sin n yiswiren seg wayen i d-jerrbeɣ. Mi ara teldiḍ ul-ik i wawal n Yillu, ad teɣreḍ, ad tmeyyzeḍ, yerna ad iṭṭef amkan amezwaru di tudert-inek. Sakin, timesliwt ad d-tas. Tura timesliwt d ṣṣenf akka n waddud. Mi ara tiliḍ weḥd-k akked Yillu, ad teǧǧeḍ di ṭṭerf leḥwayeǧ nniḍen, yerna ma yella tkemmleḍ di tmesliwt, ad d-tas teflest. Ihi ayagi d amecwar, ur d-iḍerra kan din din. Tamezwarut yella wawal n Yillu, kečč ad as-tesleḍ, ad terreḍ ddehn-ik ɣur-s, ad teldiḍ ul-ik d wallaɣ-ik ar ɣur-s, ad tmekkneḍ iman-ik ar ɣur-s. Dɣa s ttawil n tmesliwt ad d-tennerni teflest. Teẓram ma tellam d ṣṣenf-nni n yimdanen i yeɣɣaren tira iqedsen 5 dqayeq deg wass? S wakagi, drus n teflest ara d-yennernin deg-k, axaṭer ayagi yeḥwaǧ lweqt. Lameɛna yuklal. Qqareɣ i yimasiḥiyen di tmura itqeddmen, yerna nekkini ur ẓriɣ ara amek i tga temnaḍt-agi-nwen, yezmer lḥal temxalaf maḍi. Qqareɣ-asen ma yella tebɣam ad tennernim mliḥ di ṛṛuḥ, llant kan snat n leḥwayeǧ di tudert-inek i d-tewwi fell-ak dakken ad n-tqelbeḍ. Ayagi yeɛna merra imdanen. Ihi ayen i tuḥwaǧeḍ ad tqelbeḍ d lweqt-nni tesɛeddayeḍ di tira iqedsen akked lweqt i tesɛeddayeḍ zdat tiliẓri, qleb-iten kan. Dɣa ad k-issewhem ubeddel ara d-yilin i tudert-ik. Ahat ayagi ur ken-yeɛni ara akken ma tellam. Ayagi yuḥwaǧ aṭas n lweqt akked uṛekkez. Mbeɛd kra n lweqt ad awen-d-ḥkuɣ amek i d-ṭṭfeɣ ḥellu s teflest i d-yusan si tmesliwt. Axaṭer mi ara d-gelmeɣ amek i d-ṭṭfeɣ ḥellu, ad yili d amedya ifazen ɣef lmeɛna n tmesliwt. Lameɛna agmuḍ wis sin n wawal n Yillu i d-ittasen s ttawil n teflest, d ayen umi semmaɣ amdan ajdid. Iḍelli mmeslayeɣ-d ɣef snat-agi n timmadin, amdan aqdim akked ujdid. Amdan ajdid yettili-d deg-neɣ mi ara nesṭerḥeb s wawal n Yillu s teflest, dɣa ad d-teffeɣ tudert-nni yesɛan lfakya n Yasuɛ Lmasiḥ. Amdan aqdim d amdan-nni i d-yebḍan ɣef Yillu. Amdan ajdid d agemmuḍ n wawal n Yillu. Yettnerni-d s ttawil n zerriɛa n wawal n Yillu. Iyyaw ad d-nwalit kra n tseddarin. Yeɛqub ixef amezwaru, taseddart 18. Yeɛqub yenna-d ayagi ɣef imasiḥiyen i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, Yeɛqub 1:18. Yettmeslay-d ɣef Yillu, yehwa-yas a ɣ-d-yesɛu s wawal n tidet, iwakken ad nili d imenza n txelqit-is. Teẓram, talalit tajdiṭ mačči deg-wen i tebda. Tebda-d deg Yillu. Yehwa-yas a ɣ-d-yesɛu s wawal n tidet, win akken swayes i nesṭerḥeb deg wulawen-nneɣ. Di Linǧil n Yuḥenna 1:13 yenna-d ɣef wid i d-iɛawden talalit, yenna-d ur d-lulen ara seg idammen, neɣ si lebɣi n tnefsit, neɣ si lebɣi n wergaz, lameɛna seg Yillu. Talalit tajdiṭ tbeddu s lebɣi n Yillu, mačči s lebɣi-nneɣ. Ilaq ad nwali ayagi akken ilaq. Nekni numen s Lmasiḥ axaṭer Illu yebɣa. Mbeɛd nekni ilaq ad neqbel lebɣi-agi, lameɛna di tazwara, ayagi yusa-d sɣur Yillu. Yehwa-yas i Yillu a ɣ-d-yesɛu s wawal n tidet. Sakin di Buṭrus tamezwarut, ixef amezwaru, taseddart 23, Buṭrus yemmeslay-d ɣef usentel-agi. Yenna-d, axaṭer tɛawdem-d talalit, mačči si zerriɛa ifennun, lameɛna si zerriɛa ur nfennu, s wawal n Yillu i yeddren yerna yettdumu. Ihi zerriɛa i d-yefkan tudert tajdiṭ, timmad tajdiṭ akked umdan ajdid, d zerriɛa n wawal n Yillu. Nettat d zerriɛa ur nfennu, ur trekka ara, yerna zerriɛa-agi d lmuḥal yakk ad tbeddel, yerna zerriɛa-agi ur tettbeddil ara, yerna ur trekka ara am zerriɛat nniḍen i yellan di ddunit. Yerna ad d-iniɣ am wakken i d-nniɣ iḍelli, d ṭṭbiɛa-nni n zerriɛa i iseɛɛu daɣen wayen akken ara d-yeffɣen seg-s. Ma yella teẓẓiḍ aɛeqqa n tteffaḥ, ad d-teffeɣ ttejra n tteffaḥ. Ihi d ṭṭbiɛa-nni n zerriɛa n wawal n Yillu i s-ittaken ṭṭbiɛa i tudert-nni i d-itteffɣen seg-s. Imi nettat d zerriɛa ur nfennu ara, d acu n ṭṭbiɛa n tudert ara d-tefk? D tudert ur nfennu ara, d tudert ur nezmir ara ad terku. D tudert taṛebbanit, axaṭer d zerriɛa taṛebbanit. Sakin, di Lɛehd Ajdid daɣen, di tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef 3, taṣeddart 9, yettmeslay-d ɣef tlalit tajdidt si zerriɛa n wawal n Yillu. Yenna-d: "Kra n win i d-ilulen seg Yillu ur ixeddem ara ddnub, axaṭer zerriɛa n Yillu tezdeɣ deg-s. Ur yezmir ara ad idneb, axaṭer ilul-d seg Yillu." Nekk sfehmeɣ-d iḍ iɛeddan yerna mebla ma uɣaleɣ ɣer ttfaṣil belli ayagi ur d-yettmeslay ara ɣef tlalit tajdidt n imasiḥiyen. Ad d-fkeɣ amedya ɣef yiman-iw akken yiwen ur yezɛef. Ɛawdeɣ-d talalit deg 1941. D ayen d-yeḍran s tidet yerna s tezmert. Ayagi yettkemmil almi d ass-a. Ayagi mačči lmeɛna-s d akken ur dnibeɣ ara seg wass-nni, ttmenniɣ ad d-yeḍru wayagi lameɛna ur d-yeḍri ara. Mačči lmeɛna-s d akken ur zmireɣ ad denbeɣ, nekki rriɣ-d s lexbar belli ḥala ma dumeɣ di tẓallit ara beɛdeɣ ɣef ddnub. Meɛna tlul-d deg-i yiwet akken n ṭṭbiɛa, d timmad, d amdan ajdid ur yezmiren ara ad yedneb. Axaṭer imi d-tlul si zerriɛa ur nfennu, nettat daɣen d timmad ur nfennu. Tella ṭṭbiɛa nniḍen ukud i ilaq ad mɛamaleɣ i yellan d amdan aqdim, am wakken lliɣ uqbel ad d-yas Yasuɛ ɣer tudert-iw. Amdan aqdim ur yezmir ara ad iqqim ur idenb ara. D tagi i d ṭṭbiɛa-ines, netta d aɣewwaɣ di ṭṭbiɛa. Ihi mi ara d-nlal talalit tajdidt, d ṣṣenf n tudert i nettidir ara d-ibeggnen d anta ṭṭbiɛa i iselṭnen fell-aneɣ. Ma yella d amdan ajdid i iselṭnen, ad nidir tudert mebla ddnub. Lameɛna mi ara d-yuɣal umdan aqdim yerna ad yebdu ad yesselṭen fell-aneɣ, ayagi ad d-yawi mḥettem tudert n ddnub. Meɛna tewwi-d fell-aɣ ad nẓer belli tlul-d deg-neɣ s ttawil n zerriɛa n wawal n Yillu, ṭṭbiɛa ur nfennu, ṭṭbiɛa ur ndenneb ara, ṭṭbiɛa zeddigen yerna d timqeddest. Ihi, d ṭṭbiɛa n Yillu s yiman-is i ɣ-d-ittunefken s ttawil n wawal n Yillu, d ṭṭbiɛa-nni i ɣ-yerran d arraw n Yillu. Ihi ayagi yettas-d seg wawal n Yillu. Tura, ad d-fkeɣ amedya seg ugama, mi ara d-ilal llufan amecṭuḥ ɣer ddunit, lḥaǧa tamezwarut i yuḥwaǧ s tidet d lmakla iwulmen. Yezmer ad yili d llufan iṣeḥḥan, meɛna ma ur yečči ara lmakla i t-ilaqen, simmal ad yebdu ad yettiḍɛif yerna yezmer daɣen ad yemmet. Ayagi iṣeḥḥa daɣen deg imasiḥiyen d-iɛawden talalit. Mi ara d-tɛiwdeḍ talalit, tesɛiḍ daxel-ik ṭṭbiɛa tajdiṭ akked timmad tajdiṭ i yettrun tessutur lmakla. Yerna am akken teẓram, ma yella llufan ur yesɛi ara lmakla, yettettru. Daymi tella lḥaǧa daxel n umasiḥi i d-iɛawden talalit i yettettrun, ma yella ur tt-ncečč ara. Ayen i ifazen deg wawal n Yillu d akken ur yelli ara kan d zerriɛa-nni swayes i d-nettɛawad talalit, meɛna daɣen d lmakla yesseččayen tudert tajdiṭ. Yerna ayagi yettwabder-d s lekmal di Tira Iqedsen. Ad nuɣal ar tebrat n Buṭrus tamezwarut. Deg yixef amezwaru, yemmeslay-d ɣef tlalit tis snat i d-yusan si zerriɛa-nni ur nfennu. Sakin deg yixef wis sin, atah wamek i ikemmel. Ixef wis sin yebda s wawal-agi ihi. Ahat teslam-iyi-d nniɣ-d yakan, neɣ ma ulac ad iyi-d-teslem tura, belli anda mi ara d-tafem ihi, nadit ayɣer i d-yettwenna ihi-nni. Ihi-agi yettwenna-d ɣef ddemma n tlalit tajdiṭ. Mi ara d-tɛiwdem talalit, ihi, kkset ihi kra yellan d taḥraymit, d tiḥerci, d asneɛmel, d leḥsed, d aqejjem, am ilufanen i d-ilulen imiren kan, nadit s ccuq ayefki yeṣfan n wawal n Yillu i wakken ad tegmum yis i leslak. D acu ihi i d lmakla i ilaqen i llufan i d-iɛawden talalit sɣur Yillu? D ayefki yeṣfan n wawal n Yillu. Ayerna ma yella ur s-nefki ara lmakla-agi i ilaqen i umasiḥi i d-iɛawden talalit, yezmer lḥal ad asen-truḥ tudert-nni tajdiṭ i d-ṭṭfen. Ulac lḥaǧa yakk i iɣeṣben mi ara d-tɛiwdeḍ talalit, Lḥaǧa-agi d akken ad tlemdeḍ ad tsetteḍ daymen seg wawal n Yillu, yeɛni ilaq ad tebduḍ s uyefki. Ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ i llufan aɣrum neɣ aksum. Yuḥwaǧ lḥaǧa i izemren ad tẓeḍ s sshala. Daymi, di lsas mi ara d-ɛawden imasiḥiyen talalit, ur ten-tettwelliheḍ ara ad ɣren taktabt n Ḥizqyal neɣ taktabt n umusnaw, yerna yezmer lḥal kra n imasiḥiyen ad neǧḥen deg wayagi. Nekk qqareɣ i imasiḥiyen, neɣ i walbeɛḍ ma yella d nekk i t-id-yewwin ar teflest, qqareɣ-as lḥaǧa yakk tamezwarut i tuḥwaǧeḍ d lmakla iwulmen. Yerna s umata nekk i ttweṣṣiɣ-ten d akken ad ɣren tlata tektabin di Lɛehd Ajdid ta deffir ta. Ayagi yeqqen ɣer wamek i d-yekker yiwen akked yidles-ines, lameɛna s umata qqareɣ-asen, tuḥwaǧem ad teɣrem Linǧil n Yuḥenna, Lecɣal n Yimceggɛen, akked tebrat i Iṛumaniyen. Yezmer ad yaɛer wayagi i walbeɛḍ ad t-yefhem. Lameɛna s umata ttwaliɣ belli Linǧil n Yuḥenna d aḥric ifazen di Lɛehd Ajdid swayes i ilaq ad nebdu. Sakin, ad tiḥwiǧeḍ ad tɛeddiḍ ɣer Lecɣal, axaṭer taktabt n Lecɣal d tteswira ɣef wamek i ilaq ad tili tmezdayt. Lameɛna ilaq-aɣ ad nesteɛṛef d akken acḥal n tikkal tamezdayt tebɛed ɣef wamek i ilaq ad tili, lameɛna Illu ur ibeddel ara ttexmam. Mbeɛd Iṛumaniyen, yezmer lḥal imi ɛeddaɣ d afelsuf i ḥemmleɣ taktabt-agi, lameɛna ad d-yaweḍ lweqt anda imasiḥiyen ad iḥwiǧen ad fehmen tidet yettwaṭebbaqen n tebrat Iṛumaniyen. Lqawiya n wid i d-yessefhamen tira mtafaqen belli ma yella tebɣiḍ ad tfehmeḍ Linǧil, ilaq ad teɣreḍ Iṛumaniyen. Ur d-nniɣ ara yeshel, lameɛna yuklal ad nebdu s-yis. Slemdeɣ aṭas tabrat-agi, lameɛna werǧin i ḥulfaɣ belli kfiɣ-tt. Yal mi ara kfuɣ aselmed, qqareɣ a lukan tt-id-nniɣ akkagi axir, yerna aṭas n leḥwayeǧ ur d-nniɣ ara, yerna ttafeɣ-d belli ssneɣ leḥwayeǧ ur ssineɣ ara yakan. Ihi akken yebɣu yili lḥal, amasiḥi i d-iɛawden talalit yuḥwaǧ ayefki n wawal n Yillu. Ad d-rnuɣ ayagi d zzayed kan, nekkini qqareɣ i yimdanen belli mi ara ttwelliheɣ win i d-iɛawden talalit, qqareɣ-as lḥaǧa tamezwarut i tuḥwaǧeḍ, d tira. Qqar-itt daymen, ur ttaǧǧa ara iman-ik ad tellaẓeḍ. Ur tt-qqar ara kan deg wass n lḥedd, qqar-itt yal ass ṣṣbeḥ tameddit i wakken ad timɣureḍ. Tis snat, ar tama n leqraya n tira, bdu taẓallit. Qqareɣ-as, mi ara teqqareḍ tira, d Illu i k-d-yettmeslayen i kečč. Di tẓallit d kečč i s-ittmeslayen. Ihi mi ara tesdukleḍ leqraya n tira akked tẓallit, amsewṣal-inek akked Yillu ad yili si snat tamiwin. Sakin nekk qqareɣ i yimdanen lḥaǧa tis tlata i tuḥwaǧem s tidet, d akken ad d-tqirrem s teflest-nwen. Yelha ad ẓren yimdanen belli tumneḍ. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ bedd di tlemmast n ubrid ttbeccireɣ ɣef Yasuɛ, meɛna s ttawil neɣ s wayeḍ, Illu ad iwali ma yella tfurṣeḍ tignatin i wakken ad tiniḍ i yimdanen belli tettamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ. Ma ur d-tqirreḍ ara s teflest-inek, ad tqqar. Taflest ilaq ad tettewqir. Tis rebɛa, d lemxalṭa d imasiḥiyen nniḍen. Ur zmiren ara imasiḥiyen ad neǧḥen weḥd-nsen. Nutni ttemyiḥwiǧen wway gar-asen. Uḥwaǧen ad ilin deg umkan anda awal n Yillu yettwandah daymen. Uḥwaǧen ad ḥemden Illu akked watmaten nniḍen. Tura nekkini, ad sent-id-ɛiwdeɣ. Axaṭer ẓriɣ belli aṭas gar-awen i d-yewwin wiyaḍ ɣer Lmasiḥ, yerna ma yella mazal ad tuɣalem ad d-tawim. Ad d-iniɣ belli d rebɛa leḥwayeǧ-agi i tuḥwaǧem ad tzerɛem deg-sen. Leqraya n tira, taẓallit, ẓẓall i Yillu s wudem isehlen, mačči s wudem n ddyana. Qirr-d s teflest-inek. Sakin, xaleḍ imasiḥiyen nniḍen. Lameɛna daymen srusuyeɣ leqraya n tira d tamezwarut, axaṭer ma yella teɣriḍ tira s tiḥerci, ad k-awint ar leḥwayeǧ-nni nniḍen. Sakin, ṣṣenf n lmakla i yuḥwaǧen yimdanen daɣen, yerna i setten yimdanen s umata, ladɣa deg usamar alemmas, d aɣrum. Yerna tira iqedsen sɛant aɣrum, nniɣ-d ladɣa deg usamar alemmas axaṭer di tmura nniḍen, yezmer mačči d aɣrum i setten, lameɛna d lḥaǧa i s-yettemcabin. Yerna tecfam belli mi akken i yebda Yasuɛ leqdic, Cciṭan ijerreb-it, Ad ixdem lberhan d akken ad yerr aẓru d aɣrum. Meɛna Yasuɛ ur t-ixdim ara. Attaya tiririt i s-yerra di Matta ixef 4 taseddart 4. Yasuɛ inṭeq yenna-yas: Yura, yerna yura deg usmekti, amdan ur yettɛici ara kan s weɣrum, lameɛna s kra n wawal i d-itteffɣen seg yimi n Yillu. Netta yebɣa ad d-yini belli ayen i ixeddem weɣrum deg ugama, ixeddem-it wawal n Yillu di ṛṛuḥ. Awal n Yillu yettmettil aɣrum, yerna aɣrum d netta akk i d asafar i yettmaččayen aṭas. Aṭas n temnaḍin di ddunit imdanen zemren ur setten ara ayen nniḍen. Meɛna s umata, ma yella d aɣrum i d asafar amezwaru ɣur-sen ad yili, fell-as i ttnadin aṭas. Yasuɛ yenna-yas: S kra n wawal i d-itteffɣen seg yimi n Yillu. Wagi d ṣṣenf n wassaɣ yeddren. Mačči kan am akken i qqareɣ tiktabin nniḍen, lameɛna ad ḥesseɣ i ṣṣut n Yillu i d-ittmeslayen s ttawil-ines. Yerna aṭas gar-aneɣ i izemren ad d-cehden belli Illu iẓra d acu i nuḥwaǧ ad s-nsel. Teẓram, nekk akked tmeṭṭut-iw Ruth, s umata neqqar Tira Iqedsen ṣṣbeḥ uqbel ma yella nɛeddi ɣer lecɣal nniḍen. Nbeqqu ad s-nsel i Yillu uqbel ad neqdec ɣef yemdanen. Yerna s umata di taggara n wass daɣen neqqar Tira Iqedsen. Yerna nekni ur nezmir ara ad d-neḥseb acḥal n tikkal ad nɣer aḥric mexṣuṣen ṣṣbeḥ. Tiswiɛin yettili d ayen i nuḥwaǧ i wass-nni. Awal n Yillu am uɣrum ajdid. Yerna teẓram mi ara teǧǧem aɣrum i waṭas n lweqt ad yekkiw yerna ad yeqqar. Ihi ur ttaǧǧa ara i wawal n Yillu ad yekkiw yerna ad yeqqar, lameɛna idir s uɣrum ajdid, aɣrum-nni i d-ittasen yal ass seg yimi n Yillu. Sakin yella yiswir nniḍen deg wayen yeɛnan lmakla di ṛṛuḥ, d ayen iwumi semmant Tira Iqedsen lqut azuran. Di tebrat i Iɛebṛaniyen, yemmeslay-d umyaru ɣef wayagi. Iɛebṛaniyen, ixef 5, tiseddarin 12 almi d 14. Tura tuḥwaǧem ad tfehmem belli Iɛebṛaniyen llan d udayen-nni i yumnen s Yasuɛ. Yerna di lweqt-nni nutni llan sɛan lemzeyya ɣef yemdanen merra nniḍen, axaṭer nutni ssnen Tira Iqedsen n Lɛehd Aqdim i waṭas n tsutiwin. Llan di lweqt-nni sɛan tamusni ɣef Yillu ur sɛin ara leǧnas nniḍen. Dɣa amyaru n Iɛebṛaniyen yella yettlummu imasiḥiyen udayen, yerna yeqqar-asen: Tesɛam lemzeyya-agi tameqqrant ur nesɛi ara ssuma, d akken tlemdem Tira si temẓi. Tura ilaq ad tilim d iselmaden i yegduden akked tmura nniḍen, lameɛna tidet d akken tellam d imeɛduza ɣer wawal n Yillu, daymi ur tezmirem ara ad teslemdem. Aql-iken d llufanat i yuḥwaǧen ayefki yernu ur tewwiḍem ara ɣer yiswir anda ara teččem aɣrum. Ǧǧet-iyi ad d-ɣreɣ tiseddarin-agi, sakin ad tent-id-sfehmeɣ. Iɛebṛaniyen 5:12. Kunwi i ilaqen ad tilim d iselmaden acḥal aya, mazal-iken tuḥwaǧem win ara wen-islemden timecṭaḥ n wawal n Yillu. Tuɣalem tuḥwaǧem ayefki, mačči d lqut azuran. Ugadeɣ d tagi i d liḥala n imelyan n imasiḥiyen. Ad d-iniɣ ladɣa di tmura yetqeddmen am Briṭanya, am Marikan akked tmura n Skundinavya, i yesɛan taktabt iqedsen acḥal n leqrun aya. Nekni aql-aɣ tura di liḥala n imasiḥiyen-nni udayen n lqern amezwaru. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli ayagi yeɛna-ken merra akken ma tellam. Lameɛna, nekni nesɛa tamasit-agi, d akken ur nettidir ara kan s uyefki, neɣ ula s weɣrum, meɛna negmu yerna naweḍ ɣer temɣer, akken ad nizmir ad nečč lmakla yennekmalen. Sakin amyaru n tebrat-agi ikemmel di tseddart 13: Kra n win i mazal deg uyefki, ur yezmir ara i wawal yellan d ṣṣwab, axaṭer d llufan i yella. Ihi, aswir n unerni akked temɣer-inek di ṛṛuḥ ur tt-terri ara ɣer wacḥal n iseggasen-agi segmi tumneḍ. Lameɛna terra-tt ɣer ṣṣenf n lmakla i tzemreḍ ad teččeḍ. Yezmer ad tiliḍ d amasiḥi i wazal n 10 n iseggasen, lameɛna d ayefki i tzemreḍ ad tesweḍ. Di ṛṛuḥ kečč d llufan, aɣbel-inek, tḥebseḍ anerni yerna ur tgemmuḍ ara. Sakin amyaru n tebrat-agi yessefhem-d amek i nezmer ad nennerni. Yenna-d di tseddart 14, lameɛna lqut azuran i wid yewwḍen, yeɛni wid yennernan yerna meqqrit. I wid i ijerrben, ssnen ad meyyzen gar ccer akked lxir. Amek ihi ara timɣureḍ yerna ad tennerniḍ? Ayagi s uderreb. Ayagi d mi ara teqqareḍ tira iqedsen yerna ad tettṭebbiqeḍ ɣef teswiɛin i d-tettmagareḍ yal ass, axaṭer tira ceɛlayent tafat ɣef yal liḥala. Ihi ma yella tettṭebbiqeḍ tira iqedsen, mi ara d-tban teswiɛt neɣ aɣbel ajdid, ad k-id-taf tfehmeḍ, ad teẓreḍ d acu-t d wamek ara temɛamaleḍ yid-s. Simmal ad teẓreḍ amek ara temɛamaleḍ yid-s, ad tettzid termit-inek. Ilaq ad d-iniɣ tikkelt nniḍen, yerna ad d-mmeslayeɣ ɣef imasiḥiyen n tmura yetqeddmen. Acḥal n tikkal beqquɣ ad ttruɣ mi ara ttwaliɣ imasiḥiyen-agi ttwakellaxen s sshala. Nekni nwala kra n imedyaten n leqdicat ɣef kra akkenni n yimceggɛen mechuren i yesxedmen yerna xedɛen agdud n Yillu. Agdud n Yillu ur ilaq ara ad yettwaxdeɛ s sshala-agi. Ugur-nsen d akken wigi ur jerrben ara yerna ur ssinen ad meyyzen gar ccer akked lxir. Nutni qebblen kullec ma yella isuɣ-d win yesselmaden, yerna yexdem aṭas n lhul, a s-inin d Illu i d-imeslayen. Ufiɣ-d belli Ṛṛuḥ Iqedsen, nekk ur lliɣ ara mgal asuɣu, axaṭer Taktabt Iqedsen tehder-d ɣef usuɣu di kra n teswiɛin, lameɛna ufiɣ-d belli Ṛṛuḥ Iqedsen ur iḥerres ara imdanen. Ma yella yella-d lḥers fell-ak, ḥbes twaliḍ, axaṭer s umata mačči d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur ẓriɣ ara d acu tettxemmimem ɣef lmusiqa n ṛṛuk, nekk tettḍurru-yi. Nekkini ur bɣiɣ ara ad cuffen imeẓẓuɣen-iw yerna ad yerẓ uqerruy-iw s-yis. Nekk ur yumineɣ ara belli Ṛṛuḥ Iqedsen akkagi i ɣ-d-yettmeslay. Tfehmem ayen i d-qqareɣ? Ilaq ad tilim tettḥulfum, yerna ad twulfem taɣect n Ṛṛuḥ Iqedsen. Simmal ad tettruḥuḍ ɣer telqayt, u ad tettidireḍ awal n Yillu, simmal ad tesɛuḍ ameyyez. Sakin imdanen ur ttizmiren ara ad ak-sxedmen neɣ ad ak-xedɛen. Ilaq mliḥ d akken imasiḥiyen ad imɣuren. Yerna abrid ar temɣer, d akken ad tennerniḍ yerna ad tawḍeḍ ar umkan anda ad teččeḍ lqut azuran. Ilaq ad nkemmel. Tazrirt, neɣ l'influence nniḍen n wawal n Yillu i bɣiɣ ad d-adreɣ, d ayen umi semmaɣ anewwar n leɛqel. Nezmer ad d-nɣer aṭas n yiḍrisen, lameɛna ad d-ddmeɣ kan yiwet n tseddart deg Uhellil 119. Ahellil 119. Teẓram belli d ahellil-agi akk i iɣezzifen, yerna yal taseddart deg uhellil-agi tella akka deg-s yiwet n tenfalit i d-yetteglamen awal n Yillu. Llant tmanya n tenfaliyin yemxalafen, lameɛna tiseddarin merra n uhellil-agi sɛant yiwet gar tenfaliyin-agi. Ahellil 119, taseddart 130. Yeqqar-d imeslayen-agi i yettwannan i Yillu. Afham n wawal-ik yettnewwir leɛqel, yettak lefhama i win yesɛan nniya. Ayagi yettmeslay-d ɣef wayen i ixeddem wawal n Yillu deg uḥric n leɛqel. Yettnewwir yerna yettak lefhama. Lliɣ i 5 n yiseggasen d anemhal n yiwen n uɣerbaz n uderreb n yiselmaden di tmurt n Kinya di Tefriqt. Daymi lliɣ ttqabaleɣ tamsalt-agi n wamek i tzemreḍ ad tesfehmeḍ imdanen. Yerna daymen qqareɣ i yinelmaden-nni inu, yezmer ad teɣreḍ lameɛna ad tiliḍ d ungif. Leqraya mačči d lekyasa. Ur lliɣ ara mgal leqraya, tenfeɛ yerna tesɛa azal. Qqareɣ-asen i yinelmaden-inu, lqawiya n wuguren di ddunit d wid yeɣran i ten-id-ixedmen. Yerna lukan ad tmeyyzeḍ deg wayagi ad d-tafeḍ belli d tidet. A lukan ur ɣrin ara, tili ur d-xeddmen ara aṭas n wuguren. Di tazwara n lqern-agi, yella yiwen n uselway n Marikan i d-yemmeslayen ɣef wid yettakren. Yenna-d win ur yeɣrin ara ad yaker kan aḥric si letran, yeɛni yiwen le wagon. Meɛna lukan ad tesɣareḍ amdan-agi ad yaker letran-nni s lekmal-ines. Ihi, leqraya mačči d tafat. Ẓriɣ ayagi axaṭer lliɣ ɣriɣ mliḥ, lameɛna ttidireɣ di ṭṭlam. Lliɣ ur ẓriɣ ara ansi d-kkiɣ, yernu ur ẓriɣ ara anda i ttedduɣ, yernu ur ẓriɣ ara amek ara d-afeɣ abrid iṣeḥḥan di ddunit. Lameɛna lukan ad yi-d-tefkeḍ alaɣmu neɣ ad sɛeddiɣ akayad ad neǧḥeɣ. Lliɣ ɣriɣ, lameɛna lliɣ di ṭṭlam. Yerna d tagi i d liḥala n waṭas n yimdanen. Nutni ɣran, meɛna d ungifen. Ɣran, meɛna ur ẓrin amek ara lḥun deg ubrid iṣeḥḥan di ddunit. Yerna ad d-tafeḍ belli ɣer taggara n tudert n waṭas n wid yeɣran, uguren n ttrebga n tnefsit neɣ n lǧetta, yerna ur ten-sɛin ara wid akk ur yeɣrin ara. Yiwen umyaru afransi yenna-d, yerna ur ẓriɣ ara ma ilaq-iyi ad d-iniɣ ayagi, yenna-d isekṛanen ttidiren aṭas, kter n wayen i ttidiren imejjayen. Ihi ma yella yeɣra umdan, ayagi mačči d lmeɛna-s dakken ayagi ad as-yeḍmen tudert yelhan akked wenǧaḥ. Awal n Yillu yettas-d am tafat. Yettbeggin-aɣ-d anda i nella. Yettbeggin-aɣ-d iɣeblan-nneɣ n tidet. Ayerna yettbeggin-aɣ-d tiririyin. Deg ugama, ulac d acu i izemren ad yili deg umkan n tafat. Ulac lḥaǧa di ddunit-agi i ixeddmen ccɣel n tafat. Mmektaɣ-d daɣen amek i mɛamaleɣ akked inelmaden-inu n Tefriqt yerna amek i ẓẓiɣ ayagi deg-sen. Ihi mi ara nili di tneɣrit nekk qqareɣ-asen, ma yella ad tili tneɣrit-agi di ṭṭlam, amek i nezmer ad s-nekkes ṭṭlam? Rǧiɣ ciṭuḥ dɣa nniɣ-asen, ɛni ad s-neǧǧ i waḍu ad d-iɛeddi ṭṭiqan akked tewwura i wakken ad yekkes ṭṭlam-agi yellan dagi? Nnan-d ala. Nniɣ-as, ɛni ad ken-ceggɛeɣ i wakken ad d-tawim imeṣlaḥ, u ad tḍummem ṭṭlam-agi? Nnan-d mebla ccek ala. Nniɣ-as, ihi amek ara nexdem i wakken ad nessufeɣ ṭṭlam-agi? Dɣa kra n inelmaden nnan-d ad nsiɣ taftilt, swaswa. Mi ara d-tas tafat, ṭṭlam ur yezmir ara ad yili. Ihi, mi ara teldiḍ ul-ik akked leɛqel-ik i wawal n Yillu, am ticki i ten-teldiḍ i tafat. Ad twaliḍ d anwa-k kečči akked ṭṭbiɛa n wuguren-inek n tidet. Nekkini lliɣ ttnadiɣ, ma ulac i wazal n 15 iseggasen, ɣef lmeɛna n tidet n tudert. Lameɛna leqrayen-inu i ɣriɣ ur yi-d-beggen ara ayagi. Meɛna mi d-tusa tafat n Tira Iqedsen, bdiɣ ttissineɣ yerna fehmeɣ d acu i ḥwaǧeɣ s tidet, amek ara tuɣal tudert-iw tenǧeḥ, tesɛa lmeɛna. Yerna yenna-d di tseddart-agi belli yettak lefhama i win yesɛan nniya. Awal-agi n nniya yettwaḥqer ass-agi, meɛna aṭas i nezmer ad d-nini ɣef wawal-agi n nniya. Ur ssiwɛir ara lumuṛ. Ma yella tessiwɛireḍ lumuṛ, ur tẓerreḍ ara maḍi ma yella tella tifrat neɣ ala, tfehmem ayagi? Meɛna ma telliḍ d win yesɛan nniya, ad s-tiniḍ nekk bɣiɣ lferḥ, bɣiɣ leḥmala, bɣiɣ ad issineɣ abrid yelhan di ddunit. Ur ttruḥu ara ɣer telqayt. Ttxemmimeɣ ɣef ifelsufen-nni merra i ɣriɣ. Ttḥerrikeɣ s lekmal mi ara ten-id-mmektiɣ. Afelsuf-nni almani umi ssawalen Immanuel Kant, mi ara yebdu ad yettaru yiwet n tefyirt, yettiḥwiǧi tawriqt kamel i wakken ad tt-yekfu. Twalam belli Tira Iqedsen mxalafent maḍi? Nettat teqqar-d leḥwayeǧ ifazen mliḥ s kra kan n yimeslayen. Makken i lliɣ di Tefriqt, yerna ilaq-iyi ad ɣiwleɣ, makken i lliɣ di Tefriqt, necden-iyi-d i wakken ad ttmeslayeɣ mkul ṣṣbeḥ i yiwet akken n tmezdayt, ddurt kamel. Yerna lliɣ ilaq-iyi ad nehṛeɣ takeṛṛust i wakken ad awḍeɣ. Yiwet n tṣebḥit qesdeɣ i wakken ad d-mmeslayeɣ di Buṭrus tamezwarut ixef wis sin. Taṣeddart, teẓriḍ acḥal akkenni? Buṭrus tamezwarut ixef wis sin, taṣeddart 24. Di tsuqilt-nni n King James i lliɣ qqareɣ, yenna-d, netta i iɛebban yeɛni Yasuɛ, ddnubat-nneɣ di lǧetta-s ɣef wesɣar, iwakken ad nemmet ɣef wayen yeɛnan ddnub, wa nidir i lḥeqq. Ar ɣur-i, wagi d axemmim lqayen mliḥ yerna d talemmast n Linǧil. Ihi, mi akken i tedduɣ ɣer umkan-nni, nniɣ deg yiman-iw, imdanen-agi umi ara d-mmeslayeɣ ur ɣrin ara. Yezmer ayagi ad yili lqay mliḥ fell-asen. Dɣa imiren kan s wudem i yessewhamen, Ṛṛuḥ Iqedsen yebda yettmeslay-iyi-d ɣef wayen akken i lliɣ ttxemmimeɣ. Dɣa netta yenna-yi-d, ḥseb-d kan acḥal n imeslayen i yellan di tseddart-agi. Dɣa ḥesbeɣ-ten-id, yerna ufiɣ-d llan 19. Yerna d tagi akk i d tidet lqayen, i iweɛren ad tt-ifhem umdan, twalam? Meɛna tettwanna-d di kra n imeslayen. Ma yella tettcudduḍ lumuṛ ur teẓẓareḍ ara ma d tidet i d-tettmeslayeḍ neɣ ala, yezmer ad txedɛeḍ iman-ik. Lameɛna ma yella s nniya i tleḥḥuḍ, imiren ad teẓreḍ d wacu i d wi tettemɛamaleḍ. Bɣiɣ-ken ad tesɛum nniya mi ara tettqerribem ɣer Yillu. Ili-k d aḥeqqani. Ldi-yas ul-ik, ḥku-yas-d iɣeblan-ik, ur tetteffer ara acemma. Sakin eǧǧ-as i wawal n Yillu ad ak-d-yefk lefhama-nni i tuḥwaǧeḍ. Tura ad nkemmel. Tura agemmuḍ i d-itteddun, yerna yezmer i tagi akk ara nesɛeddi aṭas n lweqt, lameɛna ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd, tella di Lemtul. Tura ad nruḥ qbel ɣer Uhellil 107. Wagi d ayen ara yexdem Yillu di lǧetta-inek s ttawil n wawal-is. Ahellil 107, ad nebdu si tseddart 17. Ad nɣer alamma d taseddart 20. Daymen mi ara d-ɣreɣ taseddart-agi, qqareɣ i yimdanen tettmeslay-d ɣef yimdanen n tmezdayt nniḍen. Axaṭer teqqar-d imehbal. Daymi ayagi mačči d kenwi i yeɛna, lameɛna d imdanen deg unejmuɛ nniḍen. Kra sbeggnen-d iman-nsen d imehbal s yir tikli-nsen, sseɣlin-d lḥif ɣef yiman-nsen s ddnubat-nni i xeddmen. Kerhen ayen akk yellan d lqut. Wwḍen armi qrib ad mmten. Nutni am wakken neqqar llan ɣef tewwura n lmut. Wwḍen-d ar umkan anda ula d imejjayen ulac d acu i zemren ad sen-xedmen. Sakin, taseddart 19 teqqar-d, di ccedda-nsen ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, dɣa yessukkes-iten-id si lḥif ideg llan. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli kra n yimdanen alamma ifut lḥal i beddun taẓallit. Mi wwḍen ɣer taggara yerna bedden ɣef tewwura n lmut yerna acemma ur ten-ittenfaɛ ara, imiren ad ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, lameɛna netta mazal-it d urḥim, yettḥessis-d i yimdanen am wigi. Ihi ad d-naf tiririt n Yillu di tseddart 20. Illu iceggeɛ-d awal-is, yesseḥla-ten. Yesmenɛ-iten-id si laxert. Amek i d-yerra Yillu i leɛyaḍ-nni i yessuturen ḥellu? D acu i d-iceggeɛ? D awal-is. Tfehmem? S ttawil n wawal-is, yefka-yasen-d ḥellu i lǧettat-nsen. Mi ara tmuqleḍ ɣer tseddarin 19 akked 20, yenna-d di snat-agi n tseddarin belli Illu isellek-iten, yesseḥla-ten, iserreḥ-asen. D wigi i tlata lecɣal meqqren n ṛṛeḥma n Yillu. Yettsellik-d si ddnub, yesseḥlay seg waṭṭan, yerna yettserriḥ si tezmert n Cciṭan. S wacu i ixeddem ayagi? D acu i d-yettceggiɛ? Yettceggiɛ-d awal-is, yettsellik, yesseḥlay, yettserriḥ. Llan kra gar-awen i yesɛan uguren di lǧetta, yerna tettmennim ad ḥebseɣ yerna ad ẓalleɣ fell-awen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli Illu yerza-d ar ɣur-k di lawan-agi, mi d-iceggeɛ awal-is. Ma yella teṭṭfeḍ-t-id, yezmer ad teffɣem syagi teḥlam, axaṭer awal n Yillu yusa-d ar ɣur-wen. Ǧǧet-iyi ad d-ɣreɣ aḍris-nni nniḍen i ifazen ɣef ḥellu n lǧetta i yellan di tektabt n Lemtul. Ixef wis 4, tiseddarin 20 alammi d 22. Lemtul 4, 20 alammi d 22. A mmi, ḥess-d i lehdur-iw. Efk-d tameẓẓuɣt i wayen i k-d-qqareɣ. Ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik, ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik. Ihi Illu yettmeslay-d ɣef wawal-is akked imeslayen-is. Sakin yenna-d di tseddart 22, d tudert, yeɛni lehdur-is d imeslayen-is, d tudert i win i ten-iqeblen, d ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥḥa i ṣṣura-s. D acu i d-yeqsed s wawal-agi ṣṣura-s? Lmeɛna-s lǧetta-nneɣ merra s lekmal-is. Ihi yenna-d Yillu, awal-is d imeslayen-is, ma yella neqbel-iten, ad aɣ-d-awin tudert akked ṣṣeḥḥa i lǧetta-nneɣ s lekmal-ines. Yerna awal-agi n ṣṣeḥḥa deg waṭas n tsuqilin, lmeɛna-ines d ddwa. Ihi Illu yefka-yaɣ-id ddwa neɣ ṣṣeḥḥa i lǧetta-nneɣ s lekmal-ines, lǧetta-nneɣ merra. Amek i ɣen-id-yefka? S wawal-is akked imeslayen-is. D wagi i d aḥric i yi-d-yessufɣen si sbiṭar, mbeɛd mi qqimeɣ aseggas, mbeɛd mi ur s-wṣlen ara imejjayen i yi-d-afen ḥellu. Ɣriɣ iman-iw tira iqedsen, yerna nudaɣ ad fehmeɣ, imi lliɣ yakan d afelsuf sɛiɣ aṭas n wuguren. Di yal tikkelt ara ɣreɣ ɣef ḥellu, qqareɣ-as d tidet, lameɛna i terwiḥt-inu kan. Illu ur d-yeclig ara di lǧetta-inu. Lameɛna mi ɣriɣ Lemtul 4:22 anda i d-yenna d ṣṣeḥḥa i ṣṣura-s, nniɣ deg iman-iw ulac afelsuf ara yerren lǧetta d tarwiḥt neɣ d ṛṛuḥ. Dɣa qesdeɣ ad tt-ddmeɣ akkagi, yerna qesdeɣ dakken ad tt-sweɣ am ddwa. Imi lliɣ ttɛawaneɣ amejjay, yerna ẓriɣ amek i ttaken ddwa i yimdanen, dɣa nniɣ deg yiman-iw ad sweɣ awal n Yillu am ddwa. Nniɣ deg yiman-iw amek i ttessen yimdanen ddwa, tiririt mucaɛen tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla. Twalam wagi d lemtel ɣef nniya, zemreɣ ad iliɣ ḥerceɣ lameɛna ad qqimeɣ uḍneɣ. Meɛna imi lliɣ d nniya, ḥliɣ. Ihi nniɣ deg yiman-iw ad ttesseɣ awal n Yillu am ddwa tlata tikkal deg wass mbeɛd lmakla, daymi mbeɛd yal lmakla, ttɣimiɣ weḥd-i, gar-i d yiman-iw, ad ldiɣ tira iqedsen, ad knuɣ zdat Yillu u ad as-iniɣ d kečči i d-yennan belli awal-ik ad yili d ḥellu, d ddwa, i lǧetta-inu merra. Tura nekk ad ten-ddmeɣ am ddwawi, s yisem n Yasuɛ. Ur d-yeḍra ara imiren lberhan. Lliɣ deg yiwet n temnaḍt ur yettɛawanen ara i ḥellu, di tmurt n Sudan. Ɣas di temnaḍt yecban tagi, Illu yefka-yi-d ḥellu yennekmalen, yettdumun.